on se balade dans la nature, on ne doit pas seulement fouler le sol d'un pas sûr et à la fois prudent. Il est également question d'apprendre à laisser promener son regard autour de soi, comme si l'on parcourait les lignes d'un poème à ciel ouvert, dont chaque mot, chaque syllabe, chaque lettre, chaque virgule, point ou silence, vibre de toute la lumière et de toute l'obscure clarté d'un verbe sacré émanant du plus grand des créateurs. La beauté de la nature est d'une splendeur sans fin, de l'infiniment grand à l'intimement petit. On ne peut se lasser de la contempler quand on a appris à la regarder avec l'œil et le cœur d'un enfant comblé d'amour et de tendresse. Capable de s'étonner et donc de s'émerveiller de tous ces instants qui ne paraissent insignifiants et désarticulés que pour celles et ceux qui ne savent plus qu'entendre les battements de leur cœur, comme le tic-tac d'une horloge mécanique. Là où il faudrait continuer à l'écouter vibrer comme le cœur d'un orchestre, jouant sa partition dans une symphonie sidérale où chaque son, chaque silence porte en lui toute la puissance d'un sens bien plus que profond. Divin. La nature et la culture ne sont donc pas différentes, bien au contraire. Elles se confondent bien plus d'ailleurs qu'elles ne se complètent. Les mots et les émotions, les couleurs et les formes, les sons et les flagrances, à l'image des idées et des pensées, tout ce qui est, a été, est et sera, c'est le fruit d'un grand tout éternel dont nos vies ne sont plus que des gouttes d'eau, de la pluie céleste, d'un cycle de l'eau de vie cosmique, où le début et la fin n'ont pas d'autre réalité que celle de donner un sens à la fois lumineux et obscur à nos vies sur cette terre.